Tapi engka to matu kasi narekko nibacani ro, "Sallallahu ala Muhammad." Engka to matu indo kasi, de napaja terri, de napaja maddunnu wae matanna. Nasaba magai ningngerrang manengi anakna mabelae. Tapi engka to matu anana biccu, narekko nibacani la ilaha illallah, lari tama kasi onroanna. De napaja terri iya anana biccu e makkadae, "E Puang, mattama si kasi Rammalang. Mesi malleppa tauwe Puang, engka maneng si matu sibawakku mabbaju baru, naiyakia engkana tona iya mabbaju malusa. E Puakku marajae, bennengnge tuo mopi kasi amboku, naulle engka tona kasi mabbaju baru lao masigi e lao malleppa." Jadi iyaro matu ku mettama Ramalang, ilalang Ramalang, mecappu Ramalang, salah satu iyaro waramparatta tappunai, Pak Bu, cariki anak yatim piatu. De'ga pale Nabitta polena malleppa, Pak Bu, siruntui anana biccu, de napaja terri anana biccu e. Maka Nabitta, "Magi muterri?" Na makkada, "Ya Rasulullah, andeka tuo mopi indoku, andeka tuo mopi amboku, napada maneng anana tau laingnge lo malleppa." Tetti wae matanna Nabitta, aga napau Nabitta, paja terrina. Iya makkukue ambo'mu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, niakkia kakammu adalah Fatimah, anak Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi namotu degaga doi mualengi, Bapak Ibu, namu seppuru ba ulunna menre iyatu anak yatim piatue, termasuk passidakka itu di belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Museppuru ulunna, nappa millo doangang, "Madecekki na, madecekki na." Okkonitu cawa cabberu'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. De'ga pai nakkada Nabitta, "Al-hajju mabrur." Iya ku engka tau lao haji, itarima hajjinna, mabrur hajjinna. Makkada Nabitta, de'gaga pappaola'na kecuali suruga. Tapi makkada Nabitta, nigi-nigi tau peduli kepada anak yatim piatu, nakkai dua jarinna Nabitta, jari telunjukna sibawa jari tengngana, nappa nappasirapa makkue, "Kahataini fil jannah." Tamai suruga tu bangsana e, bahkan de'na tama bas suruga, sideppe ka matu ilalang suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala, Bapak Ibu sekalian. Kita senantiasa memanjatkan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas limpahan rahmatnya kepada kita semua, sehingga kita hadir di tempat yang penuh barakah ini guna melaksanakan kewajiban tetap kita tadi, yaitu salat maghrib berjamaah. Dan juga salam dan salawat kepada Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai Nabi rahmatan lil alamin dan uswatun hasanah. Jemaah yang saya hormati, insya Allah yang membawakan tausiah pada malam hari ini yaitu alena Bapak Ustaz Lukman Laisa dari Pinrang. Saya ulangi, Ustaz Lukman Laisa, S.Pd.I., M.Pd.I. dari Kabupaten Pinrang. Alhamdulillah, beliau telah hadir di tengah-tengah kita. Panitia dan seluruh jemaah mengucapkan banyak-banyak terima kasih kepada Pak Ustaz atas kesediaannya memenuhi undangan kami. Namun sebelumnya, saya bacakan saldo pengajian kita yang lalu. Saldo yang lalu sebesar 16.060.000 rupiah, pembinaan umat dan konsumsi 1.250.000 rupiah, uang donatur tetap 600.000 rupiah, kotak amal dari Toko Hasni, Jalan Dik Nurdin, 1.470.000 rupiah. Jadi saldo pengajian kita sampai sekarang ini sebesar 17.330.000 rupiah. 17.330.000 rupiah. Jemaah yang saya hormati, sebelum saya akhiri, marilah kita mendoakan Pak Ustaz, mudah-mudahan pulang nanti ke rumah ketemu dengan keluarga tetap dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin ala ni'matil Islam, ala ni'matil iman, ala ni'matil hidayah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Jamaah maghrib yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang diriwayatkan oleh Anas bin Malik, engka nangka tudang-tudangi sibawa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nainappa engka tau pole makkutana ko Nabitta. Makkeda pakkutanana, "Ya Rasulullah, appanna kama lino?" Leipatudangi tauwe makkedde sipema makkutana, "Ya Rasulullah, kapan hari kiamat?" Maka Nabi menjawab makkedae, "Aja muakkutanangi appanna kama lino, tapi pakkutanaku, engka naga bokommu mupassadia namelo ipakama iye lino?" Iyaku kama i lino jamaah, dua mani yonroi makkatenni. Mesti Puang Allah Ta'ala yonroi makkatenni, yang kedua amala madecetta lao ri Puang Allahu Ta'ala. Jadi aja natuli yakkutanangi makkeda appanna kama lino, tapi pakkutanana engka naga bokotta ipassadia. Aja natuli muakkutanangi aleta makkeda appakku je mate, pakkutanana engka naga bokommu namelo lemba ri pammasena Puang Allahu Ta'ala. Aja natuli makkutanangi makkeda macawe ni tama ramalang. Tapi yang menjadi pertanyaan besar, engka naga bokommu mupassadia untuk memasuki bulan suci Ramadan? Apa yakku mei rekengi hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebenarnya dua ngasso mitu tauwe. Hari pertamata adalah dunia dan hari keduata adalah akhirat. Lino aga mi pigau, de to paja mattaneng, yang kedua de to paja makkiring. Jadi engka matu tau ipajokka mettama suruga, de nangka namaluasa, de nangka namadakka, nasaba magai. Ri wettunna ko lino tuli natanang memani sininna amal ibadah, sehingga ajjokkangenna tama suruga de nangka namadakka, de nangka namaluasa. Engka to matu jokka-jokka tama suruga, de nangka nabangkarro jamaah, nasaba magai. Ri wettunna ko lino de napaja nakkirangi amal ibadah yang selama ia lakukan wettunna ipassompa ri linoe. Jadi ada satu hadis Nabi yang saya sampaikan kepada seluruh jamaah maghrib yang diriwayatkan oleh Abu Daud, Tirmizi. Makkeda iro ilalang haddese'e, "Al jannatu mushtaqatun ila arba'atin nafar." Ada empat golongan yang dirindukan oleh Allah, yang dirindukan oleh surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, yakku suruga muddani ko idi, ini hal yang sangat luar biasa. Yakku idi mi muddani ko surugae adalah hal yang biasa-biasa saja. Tapi engka tu bokong leifigau, yakku surga ingin merindukan kita. Yang pertama adalah talil Quran, orang yang menghidupkan Al-Quran, orang yang membaca Al-Quran. Saya yakin dan pasti, di bulan suci Ramadan nantinya yang akan datang, mudah-mudahan pada engkaki dapi uleng Ramalangnge. Napabarakkaki umuru'ta Puang Allah Ta'ala dapi uleng Ramalang. Salah satu amalia yang sering kita laksanakan, yang sering kita lakukan ilalenna bulan suci Ramadan, yaitu adalah menghidupkan Al-Quran, yaitu adalah membaca Al-Quran, yaitu adalah menghatamkan Al-Quran. Iyana matue to maddeppa-deppa, to makkabetta-bettang, melo patammai akorangnge. Cuma mohon maaf, silakan nanti berlomba-lomba menghatamkan Al-Quran di dalam bulan suci Ramadan. Tapi yang pertama, perhatikangi adabta di depan Al-Quran. Bahkan kami di pesantren dulu diajarkan oleh guru-guru kami, cara memegang Al-Quran pun itu diajarkan kepada kita. Lebbi pakessinna, lebbi pakanja'na memang. Iya ku ekke siagaki mappatamma akorang dalam bulan suci Ramadan, tapi yang pertama, perhatikan dulu adabta di depan Al-Quran. Kira-kira makkiadaki ga yolona akorangnge? Narekko lifenre aje suwali, legattung aje suwali, nappa liganrusu mangaji, yang penting tammai akorangnge. Bahkan orang tua kita mengajarkan kepada kita, yakku to memang ngaji, mesti to majenne jolo. Kita menutup segala auratta, nappa dibaca yatu akorangnge. Ini Al-Quran jangan dipandang enteng, Bapak Ibu sekalian. Bahkan dalam Al-Quran mengatakan, "Lau anzalna hazal Quran ala jabalin." Andaikan Al-Quran ini turun di gunung, gunung yang menerima Al-Quran ini, maka Al-Quran tidak mampu, bahkan maka gunung akan tidak mampu, maka gunung ini akan tunduk karena takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanatu ampai 30 juz Al-Quran, 114 surah. Siagi-agi ni paccarama podakki kelebihan dan mujizat dalam Al-Quran. Dari 30 juz Al-Quran, 114 surah, ada beberapa surah dalam Al-Quran ketika kita amalkan, maka akan menjadi fadilah dalam kehidupan sehari-hari kita sampai tak masuk dalam surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk ketika kita mengamalkan surah Al-Kahfi yang jumlah ayatnya 110 kalau tidak salah, maka Allah akan memberikan cahaya mulai dari ujung rambutta sampai ujung kakita. Siapa yang sering mengamalkan surah Al-Mulk yang jumlah ayatnya 30, maka Allah akan memberikan ketinggian derajat di dunia, lebih-lebih di hari kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siapa yang sering mengamalkan surah Al-Waqiah yang jumlah ayatnya 96. Tapi kalau kita baca ini, Bapak Ibu, mohon maaf, lebih utamanya dibaca ini walaupun semua waktu itu utama. Apa iyatu wattue essoe makanja maneng. Cuman beberapa sahabat napigau iya nabaca surah Al-Waqiah setelah sholat subuh. Jadi kupura massempajang subuh nabaca iya surah Al-Waqiah yang jumlah ayatnya 96. Tapi pas yaku nadapai naruntuk niro nabaca ayat di 89 dalam surah Al-Waqiah, maka di situlah diam sejenak meminta rezeki kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan ada sahabat, samanna de' namanyameng sempajang subunna, yaku de' nabaca surah Al-Waqiah yaku pura massempajang subuh. Suatu ketika sahabat ini dia baca surah Al-Waqiah khusyuk karena Allah. Yang dimaksud dengan khusyuk mengaji, Bapak Ibu, de'gaga lefigau kecuali betul-betul mengaji karena Allah. Ini kan biasa, Pak, engka tau mangaji, Pak, mannasu toi. Ye. Engka tu biasa mangaji mannasu toi. Engka tu biasa ko Penrang, Penrang mi awasang, mangaji, mangasso resa toi. Wala talmizul haq, hus, ho. Ye, megangi hona na mangajinna. Engka topa mangaji yolo bolana silollo kacamatana. Iya lalo iya no kacamatana, iya lalo iya no kacamatana. Megangi no na kacamatana na mangaji. Salah ga carana mangaji, cocok, cuma de na khusyuk. Tapi ya sahabat atau wattuna nabaca surah Al-Waqiah, khusyuk karena Allah, tidak peduli dengan yang lain. Cuman wattunna nabaca surah Al-Waqiah, terganggu kekhusyuannya. Magi na terganggu kekhusyuannya? Ri wattu nabacana surah Al-Waqiah, de napaja mangaru nyarangi kumun ri bolana. Nabaca si, lebbi pa mangaru'na. Sehingga de napalettu'i bacaanna surah Al-Waqiahnya, ia melapor kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Ya Rasulullah, saya baca surah Al-Waqiah khusyuk karena Allah. Cuman ya Rasulullah, semakin saya baca surah Al-Waqiah, de napaja mangaru nyarangi kumun ri bolaku." Makkeda Nabitta, "Mupalettui bacaanmu?" Makkeda, "De ya Rasulullah, andaikan mupalettui bacaan surah Al-Waqiahmu, maka Leppai nyarammu mangngaru, nasaba de nulle mitai cahayanya surah Al-Waqiah, tabbollo-bollo no bolamu di waktu subuh itu, wattuna mubaca itu surah Al-Waqiah, khusyuk karena Allah, dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini mohon maaf. Cuman idi Bapak Ibu termasuk pecceramae, taniaki sahaba. Ye, apa iya tu yasengnge sahaba sibawa Nabitta, pura siruntu Nabitta, hidup pada zaman Rasulullah. Cuman kita berbeda. Ya matu ku tabaca-baca ni surah Al-Waqiah ya ku subui. Aja si makkada, pekkoni pale ku degaga nyarang ku monri bolae. Aja si pappada siseng ye pae. Makkada engka panyarang tu baca surah Al-Waqiah. Ya pale ku manu mi monri bolata, Pak Bu, iti mi ku monri bolata. Ya tona tu. Ya ku mubacani matu surah Al-Waqiah ku subui, na mangngaru-ngaru na itita, makkadaki engkani pole. Tapi ko iya pa celle-cellengi mi tacciceng. Lattugai surah Al-Waqiah nalanya maneng itie. Ini hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya ya ceramaku, taniaki sahaba. Dena pada teppa elo ri Puang Allahu Ta'ala. Jadi ini yang pertama adalah tahlil Quran, menghidupkan Al-Quran. Iya topa tu namancaji sabbi atu akorangnge Bapak Ibu sekalian, kalau Al-Quran itu dibaca, Pak Bu. Walaupun biasa nasampaikaki paccaramae, atau biasa paccarama makkadang, memandang Al-Quran itu sudah dapat pahala. Ye, aja lalo tatikkang ye. Engkagana matu kuttama Ramalang de'na name mangaji tuli natangnga mani korangnge. Magi de mangaji makkada memandang Al-Quran itu dapat pahala. Memang runtuki pahala narekko le tangnga kita pandang itu Al-Quran. Tapi Al-Quran itu bukan hanya untuk kita mendapatkan pahala narekko nibacai. Tapi kita mau Al-Quran ini mancaji sabbi ri lino lebbi-lebbi ri sumunrina Puang Allahu Ta'ala. Iyanatu nakkadana dalam haddese'e, "Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'til yaumal qiyamah syafi'an li ashabihi." Nanti Al-Quran menjadi syafaat, nanti Al-Quran menjadi syifa, nanti Al-Quran menjadi al-bayan, an-nur. Narekko nibaca ro akorangnge, kita hidupkan ini Al-Quran di tengah-tengah kehidupan kita, jamaah maghrib yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya Pak Bu, dari masjid ke masjid saya biasa sampaikan. Iyaro kan biasa idi pigau. Iya kutammani anakta mangaji okko guru pangajinna, makana biasa yang kita lakukan adalah sebuah hadiah kepada anakta, le panre temmai atau hatamul Quran. Saya selalu sampaikan kepada dari imam ke imam, dari masjid ke masjid, oh Pu Imang, aja lalo mupanre tammai taccidde anana, ya kude tonga na betul-betul lancar batena mangaji, betul-betul tamma tonga pi mangaji, nappa tapanre tamma. Ini ada sebagian sedikit kejadian Pak Bu di tengah-tengah masyarakat. Tangnga banni lo bolana Pu Imang, makkada Pu Imang, kada magai. Makkada me botting nuremu, me toi panre tamma anrinna. Nakkada Pu Imang tamma niga, na iyanaro masalah Pu Imang, apa nappemi ipalari. Akhirna Pak, mappanre tamma ni Pu Imang, Pu Imang lari anakna monro. Tissemua Pu Imang lari anakna monro, tuli Pu Imang mangaji mappammula Adduha lettu Qul Huwallah, anakna tuli mangngale yolona Pu Imang. Ini mohon maaf. Maka hidupkan Al-Quran itu, Bapak Ibu, lepatui ro akorangnge dengan cara seperti apa? Kita baca, belajar ki mangaji. Oh, sininna tomatoa malebbikku e, aja makkada pekko di pale ustaz, na de apa pakusseng magajie, nappaka magguru mangaji. Aja to melo, Bapak Ibu, to putus asa. Orang yang lancar mengaji ketika dia baca Al-Quran itu, maka mesti ditulis oleh malaikat Allah dengan pahalanya. Setiap huruf dalam Al-Quran mesti berpahala. Tapi ya kuto magguru mangaji sitongeng-tongenna magguruki ikhlas semata-mata karena Allah. Ekke siagi mutappu hurupu'na bacana akorangnge nasaba maggurutta mangaji, yakko ekke pitu mutappu alife, ekke pitu tona pakkoli-koli nacata malaikat di belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, degaga alasan makkada matoana apa dan sebagainya. Ini yang pertama. Jadi, bokotta ketika surga ingin rindu kepada kita, hidupkan Al-Quran di tengah-tengah kita, dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, orang yang dirindukan oleh surga Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah wahafizil lisan, adalah orang yang menjaga lidahnya. Iyaro lilana semata-mata tuli napassikri lao ri Puang Allahu Ta'ala. Iyaro lilana tuli nateppuangi asanna Puang Allahu Ta'ala. Maka gurutta Pak Imam tadi dalam doanya, "Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." Di bulan Rajab kemarin itu adalah bulan menanam, onrotta mattanang. Di bulan Sya'ban ini adalah bulan menyiram. Sedangkan bulan Ramadan nantinya onrotta mappaning. Maka di bulan Sya'ban ini, lepa guru-guru memang ni timue tuli puada-puadai asenna Puang Allahu Ta'ala. Apa yakku mappuasaki tu baja sangadie, mesti pappuasa de sise nawedding mabballe, mesti pappuasa de sise nawedding maggosip, mesti pappuasa de sise nawedding nicarita ja'na padatta rupa tau. Iyanatu nakkadana Nabitta, "Man amana billahi wal yaumil akhir falyakul khairan aw liyasmut." Maka Nabitta, barang siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhir, falyakul khairan aw liyasmut, hendaknya ia berkata baik. Yapai ku me mabballe, me natambai caritanna, melo mafitnah, aw liyasmut, lebih baik diam, hadirin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro Luqmanul Hakim, Bapak Ibu, diperintahkan oleh rajanya. Makkadai rajana Luqmanul Hakim, "Ya Luqmanul Hakim, engkaro bembe dua mugere'e. Bembe yang pertama gere'kangnga, kasihka sesuatu yang paling jelek di kambing pertama." Nagere Luqmanul Hakim, nateppa lilana, nappa naleng rajana, makkada, "Iye kaminang maja ilaleng bembe pertamae." Maka makkadasi rajana, "Gere iyaro bembe keduae, alengnga kaminang makanja koro bembe keduae." Nagere Luqmanul Hakim bembe keduae, nateppa si lilana, nappa makkadai, "Iye kaminang makanja ilaleng bembe keduae." Makkadai rajana, "Ya Luqmanul Hakim, magi natuli lilana mualengnga? Bembe pertama maja lilana, bembe kedua kaminang makanja lilana to." Maka Luqmanul Hakim menjawab, "Beginilah gambaran manusia, ya Raja. Ketika manusia mampu menjaga lidahnya di hadapan Allah dan di hadapan para manusia, maka manusia ini akan menjadi manusia yang paling terbaik di hadapan Allah dan di hadapan para manusia. Tapi yakku engka rupa tau de' najaga lilana, iyolona Puang Allahu Ta'ala, iyolona padanna rupa tau, maka manusia ini akan menjadi manusia yang paling terjelek di hadapan Allah, lebbi-lebbi iyolona padanna rupa tau." Iyanatu ampai, Pak Bu, sebelutta lemba ri pammasena Puang Allahu Ta'ala, dua maladda iparakai ilalanna watakkaleta. Agaro maladda iparakai ilalanna watakkaleta? Yang pertama, kedo-kedo watakkale mancaji pangkaukeng mammase-mase. Yang kedua, cappa lila mangada-ada mammase-mase lao ri padatta rupa tau. Iya ku baja sangadie mate naki, mesti ilemma'ni ri kibburu. Nakunalani taung yawana kibburu yawana tanae, bisa jadi mappulo-pulo taunni pura ilamma ri tana. Buru buku-buku, buru watakkale, loda mesa, tapi engka ciddi naulle buru isalai padatta rupa tau, iyanaritu passengarangnge kaminang makanjae isalengi lao ri padatta rupa tau, termasuk okko lilata dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya kami di pesantren dulu, Bapak Ibu, di pesantren kami, saya sudah sampaikan oleh gurutta Ustaz Haji Abdul Rasyid dengan Bapak Haji Kamarudin, waktu saya diundang Pak Isra Mi'raj, saya sampaikan, kami di pesantren kami itu diajar oleh guru-guru kami, karena pesantren kami itu, Pak, yang terbakar kemarin di Kabupaten Pinrang, yang salah satu santri kami yang meninggal dunia. Jadi, okkoni, Pak, sebelum saya lanjut, okkoni mancaji agguru, Pak Budi. Iyaro santri kami dua cita-citana. Mau jadi penghafal Al-Quran, yang kedua mau kuliah di Mesir. Tapi yang namanya cita-cita belum tentu tercapai. Tapi ada satu yang tidak pernah dicita-citakan, tapi Allah akan pastikan, yaitu adalah kematian. Iye anana'e santri kami tidak pernah, de nangka noki ko bobbo'na makkeda cita-citaku mau meninggal di pesantren. Tapi mau tidak mau, yang namanya kematian mesti Allah akan pastikan, Bapak Ibu sekalian. Maka saya lanjut, dulu di pesantren kami, Pak Bu, diajarkan kalimat-kalimat thayyibah. Iyaro yasengnge kalimat-kalimat thayyibah, kalimat pendek tapi bermakna sangat luar biasa. Contoh, yakku mitaki aga-aga makanja, mette i timutta makkeda subhanallah. Yakku sukkuru tauwe pole ri Puang Allah Ta'ala nasaba pabberena, mette i timutta makkeda alhamdulillah wa syukurillah. Cumang mesti tabedakangngi, Pak Bu, tege yaseng alhamdulillah, tege yaseng syukuru, apa beda tu? Yakku makkedaki alhamdulillah, duami. Ipattongekko atie, ilappasakko lilae, iyanaro alhamdulillah. Tapi ku makkedaki sukkuru, itambai ciddi mancaji tallu, ipattongengko atie, lailappaseng okko lilae, ipakedo lanro alewe, suju lo ri olona Puang Allahu Ta'ala. Jadi contoh-contoh mi, contoh mi. Misalna engka ikutanai pabbalu, magamui tu duriammu lakumo? Tappa makkeda, "Alhamdulillah wa syukurillah, tarala manengi duriakku." Tapi de nassempajang. Contoh mi, contoh mi. Berarti tania to sukkuru iye, alhamdulillah mi. Iyapa niaseng sukkuru, ku napakedo lanro alena suju lo ri olona Puang Allahu Ta'ala. Iyanatu ampai napagguruakki agamata, napagguruakki tomatoatta, anakku, yakku menre dalle'mu na, makkeda tomatoatta, suju sukkuruki na, degaga tomatoa pagguruki makkeda, yakku menre dalle'mu na, suju alhamdulillah ki na, tapi makkeda suju sukkuru. Tapodangngi gare santritta, yakku hatami 30 juz napala, aga napigau? Suju sukkuru. Dena mungkin makkeda pembinana, "He, 30 tu juz muapala, suju alhamdulillah ko." Tapi suju sukkuru. Iyana ku ampai ku sukkuruki, ipasilollong iro makkeda, "Alhamdulillah wa syukurillah." Kalau kita dalam keadaan berbahaya, mette si timue, makkeda, "La haula wala quwwata illa billah." Mitaki aga-aga makalallaing, mette timue makkeda, "Astaghfirullah." Tapi ketika tertimpa satu ujian atau musibah, maka mette timue makkeda, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Inilah yang dimaksud kalimat thayyibah, kalimat pendek tapi bermakna di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyana me ipagguru-guruangngi okko timuttae sebelum kita masuk bulan suci Ramadan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pak, iyatu Pak Bu, mohon maaf. Saya biasa istilahkan itu, berzikir kepada Allah itu, leibarakangngi pada laona ku to mappeco. Iku engka tau, Pak, timunna de nengka namaringngarra, de nengka natappa asenna Puang Allah Ta'ala, pecokangngi sikkiri. Iku engka tau pajjakang nyawa, cedde-cedde maja si nyawana, pecokangngi sikkiri. Iku engka tau maja akkalang, tuli ja'na mi tauwe me nasappa, pecokangngi sikkiri akkalatta. Saya biasa sampaikan Bapak Ibu, bahkan marepeni napatama tu ilaleng YouTube. Ciddimi onroanna biasa, Pak, makkereng-kereng atikku yakku yundang alo maccerama, ceramah maulu mi. Apa nengka makkereng-kereng atikku yakku yundang alo maccerama maulu biasae. Magi na makkereng-kereng ya, Pak, e? Biasa, Pak, de'pa to menre maccerama, lipassu memani pantenna pacama liwa apa loppona. Tappa mette atikku makkeda bau, labani andalangnge. Taniaga roca asanna ro. Roca. Ipassu topa tawana pakua, ipassu maneng, degaga yolona ustaz e, tattambe kere-kerenna iye. Roca maroca, Pak. Tapi ternyata paku maroca atie, maroca kale, maroca timue, aja na mabela. Pecokangngi sikkiri. Tappa langsung kupeco iyaro atikku sebelumku menre maccerama. Astaghfirullahaladzim. E Puang, dodo patappe'ku, ku gara-gara pante loppo nalaoka mammaulu. Ulanya pa pante loppoe, paja maroca. Iyanatu ampai dalle'e, Bapak Ibu sekalian, marepeni napodaki pacceramae, makkada engka dalle isappai, engka to dalle alena lawiki. Tapi salah satu persyaratanna, yakku dalle mellawiki, pakanjaki tappata, degaga roca ilaleng atitta. Akhirna pade'na namaroca atikku, menreka maccerama, pokokna kuallupi pante loppoe. Mena madde massu'na pokokna degaga je pante kuingngarrang. Pa makanjani de'na namaroca. Melo maneng menre yase otoku, tappangkapa panitia pole monri allingki tongeng nataro panteng, makkada, "Ustaz, bukka otota, loppo patawamu." Tappa kusappuru makkadaka, "Pante loppoe lauka, apa degaga roca pole laleng di belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala." Bagaimana caranya, Pak Bu? Adalah zikir, leppecokangi sikkiri. Yakuangka tau kotu saliweng de panassempajangnge, aja mo tappa mujille makkeda lise'na na naraka bangsana. Cakkalupa gammai, paringngerangi. Yakuangka tau Bapak Ibu sekalian kotu saliwengnge, mammali-mali de sisa na mettama masige, paringngerangi melalui zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ite garea. Meloki lo galungnge, Pak, lennye goncing motorota. Niga biasa likutanai? Likutanai beneta. Aga lepodangngi beneta? "Oh, Ibu, de mite goncing motoroku." Aga jawabanna biasa beneta, Pak? "Anrota palenna." Au, tattambe kereng-kerengngi, Pak. Nokumai, nokumai, nokumai. Makkeda beneta, "Mape je majjallo-jallo, Pak?" "Idi kotu, Pak. Manengka iyatu mupodangnga makkada anromu palenna. De kukutanaiki, Pak, benne kuissengngi anroku palenna." Ini, ini. Jadi, ri ibu-ibu monri ku makkutana lakketta aja ni rumpudang anromu palenna, arila tala, arila sarompa, tattamba memeng pakkereng-kerengnge. Aga pale podangngi lakketta, Ustaz, ku makkutana makkada, "De mita gonci motoroku." Podangngi lakketta makkada, "Ingngerreng-ngerrengngi gare, Pak, tega tapalenna." Magani podang lakketta ingngerreng-ngerrengngi. Apa pura siruntu gonci motoro'na lakketta, cuma nallupai tega napalenna, ampe me iparingngerrangi pemeng dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akkuatoni tu pada idi manang, magina tu massikkiri, apa puraki sicakkalupa lao ri Puang Allahu Ta'ala. Magini teppu asenna Puang Allahu Ta'ala melalui lisan kita, nasaba tau pura cakkalupa lao ri Puang Allahu Ta'ala dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka yang kedua ini, wa hafizil lisan, adalah lidata yang selalu berzikir kepada Allah, yang di mana Bapak Ibu sekalian, angkata tuli jaga lilata mengucapkan kalimat-kalimat yang baik. Yang ketiga, ye bokong me ifigau, narekko suruga muddanikko idi, iyanaritu adalah wa mut'imul ji'an, memberikan makan kepada orang lapar, dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam artian adalah passidakkata, Bapak Ibu. Saya biasa sering sampaikan dalam ceramahku makkeda, dalam hadis Nabi mengatakan, "Ma naqasat sadaqatun min mal." De'gaga tau maraja sidakka ipakasiasi ri Puang Allahu Ta'ala. Apapun yang kita sedekahkan sampai malam ini, de'gaga tau maraja sidakka ipakasiasi ri Puang Allahu Ta'ala. Namo de' nipassu waramparatta yassidakkang, yassumbangang, mesti nasappa iyatu lalanna, Bapak Ibu. Nasaba magai warampara yappunnai engka hakna kotu lipassu yassidakkang, ipassui sakkae. Coba nigare ibu-ibu e, tojokka lo malli bale, namaloppo baleta, de' tu naijanno bawang, de' tu nainasu bawang. Tapi yale tampu'na, yaddemparangi iti'e, massui hakna apa maloppo baleta. Lejanno, lenasu baleta, lepanrengi lakketta, de' nanre maneng lakketta iyatu, iyaku maloppo balewe. Tapi nalai bukunna, naddemparangi cokie, massu sihana apa maloppo baleta. Akkuatoni tu waramparang yappunnai. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut. De'ga penakkedana Puang Allahu Ta'ala, appalaloang memanni waramparang mappunnai sebelum mateta. Appalaloangngi, suru liolo. sebelum mateta. Magi nisuro liolo iyatu waramparangnge sebelum mateta, supaya ku mateki baja sangade engka duppaiki ri sumunrinna Puang Allahu Ta'ala. Ini mohon maaf. Dan termasuk, Pak Bu, yang menjauhkan bala bencana masuk dalam kampungta Tanru Tedong ini, yaitu adalah salah satunya passidakkai. Biasa to, katulu-tuluki mate, mandippiki mate, lepodang indo'ta, lepodang ambo'ta makkada, "Ambo, katulu-tuluka mate, mannippika mate." Aga naseng ambo indo, "Attula balako na." Cuman ada beberapa masjid saya lihat, kuloka majjuma, engka wita lo majjuma silollo kaluku tuoe. Jadi engka nangka kukutanai ro bawae kaluku tuo. Kadaka manangka kaluku tabawa lo majjuma kaluku tuo. Makkada anu, Ustaz, mannippika wenni mate. Manengka pe kaluku tuo mubawa? Anu, Ustaz, tula balaku iye. Mudah-mudahan tuli tuoka pada kaluku tuoe. De nissengngi bapae, makkada namo kalukue mate to. Justru okkomi kalukue tauwe, Pak, mala aggurung amateang. Tacenga-cengaki gare iyaro kalukue, Pak Bu. Nappe mabbunga kalukue maddanna bunganna, nappe makkaloci maddanna kalocinna, nappe malolo maddanna, tapi engka yase to'na mattompong, tapi de'na memessu, de'na memabbuang, hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinna, anana ilalang tampu mate mabbungai, anana silalona jaji mate makkaloci, kallolo to malolo mate malolo, tapi to matoa doro, de'pa nallemma ri pammasena Puang Allahu Ta'ala. Ini mohon maaf. Iyemi kuangka tau, Pak Bu, luttu mani pangngata bolana, nappa me massidakka, tanniana tula bala itu, bala tula. Engka tau pam luttu mani pangngatana, nappa me massidakka. Tapi engka mo harapang ku makkoye. Apa melo mui? Iya degaga harapang, Pak, degaga sise melo nassidakkang. Sukkuru laddaki baja sangadie Bapak Ibu, yakko engka mopi asetta iteppu ilalang masigi. Iteppu tu matu asetta ilalang masigi yang menyumbang hari ini, napatamangi ini dan sebagainya dan sebagainya. Menyebut nama dalam masjid ketika massumbangki massidakkaki, Pak, itu bukan kesombongan, hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyamitu nitappu asengnge, Pak, yakko to massumbang massidakka tama masigi dengan harapan magai, supaya tidak ada dusta antara panitia dengan jamaah. Apa engka memang masigi, itappuanni saldona, maderri mopi curiga, apalagi ko de memang nitappuakki. Ini Bapak Ibu sekalian. Makanya termasuk pabelai abalata adalah memberikan makan kepada orang lapar. Passidakkata dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi saya harap kepada seluruh yang hadir di dalam masjid ini, baik di luar dari masjid, iyaro matu kuttamani rammalangnge, engka tu salah satu onroatta massidakka, iyanaritu mappabuka ko masigie. Aja tapandang enteng mappabukai buah. Yakku itappu asetta giliran nyonya, giliran ibu ini mappabuka, maka sambut dengan iman dan takwa, dengan keikhlasan semata-mata karena Allah. Aja tapandang enteng yasengnge mappabuka. Iyatu ku to mappabuka ko masigie, termasuk leipanre to maluasangnge. Yakin dan pasti, yakku pappuasa tauwe, tatte maluasang. Engka to tu biasa podangngi sideppe na makkada, "Apa iya mappuasa, de' ji nangka ku maluasang?" Abballe-balle itu. Yasengnge to mappuasa patattaki maluasang, tattaki madakka, yullemi perrengngi. Na yakku to buka puasa, Pak, Bapak Ibu sekalian, ipanre to maluasangnge. Jadi khususnya ibu-ibu di belakang, yakku nitappuni matu asatta ko panitiae, giliran ibu ini mappabuka, marioki sambut dengan iman dan keikhlasan kepada Allah, aja mupandang enteng. Engka to masigi, Pak, itappu nasanna giliran ibu ini mappabuka. Nacukke sisi deppe'na. Manyamang moji ko mappabuka ki ko masigi e. Makkeda anggotana, "Manengka manyameng?" "Manyameng. 5 sabbu jalangkote, dua teh gelas, purasi." Ini mohon maaf. Apa saya yakin, Pak, beppa kebangsaan Indonesia kalau bulan Ramadan itu, saya kira jalangkote, khususnya di Sulawesi Selatan. Siagi-agi ni masigi konroi lo maccarama, Pak. Ya, ku mabela-bela ro kampung iwonroi maccarama, saya datang, Pak, saya buka puasa di situ. Degaga pa masigi konroi, Pak, saya tempati ceramah, degaga jalangkotena. Cuman mohon maaf, Bu, Pak, magi na kubahas ya jalangkote, karena ini ada kejadian pengalaman pribadi untuk saya. Aja na nitappo sanna kampongnge ro, aja to nitappo sanna ro masigie. Setelah itu, me'ni massempajang magaribi tauwe. De'pa ku mattakabbere, tappangke bapak e, Pak, lo sideppeku. Lattuna mo teppakara, Allahu Akbar. Purana mattakabbere, mohon maaf, taddampaeng kamaraja. Rukka pagapa, tulia mani ro najama ku sadding. De'pa ku mattakabbere, matte atikku makkadaka dua mi bapak e. Iya ku de natakkacilla ko sinna liwa passena ladanna jalangkotena. Ini mohon maaf Bapak Ibu sekalian, nah. Maka ini yang ketiga adalah passidakkata Bapak Ibu, taddampaeng kamaraja. Iyatu matu kuttamani rammalangnge, ada kalimat yang kita dengarkan, ada zikir yang kita dengarkan, ada salawat yang kita dengarkan dari masjid, dari radionya masjid, radiona ko bolata. Yangkalinga tu matu Bapak Ibu, iya ku me'ni buka puasa tauwe, tuli yangkalinga matu ero melalui radio masjid, radio ko bolata. Sikkiri nekke salawa. Tegero matu, tuli yangkalinga matu iya makkada, "La ilaha illallah, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam." Sedia manenni anre-anre yolota, Pak, Bu. Engka manenni rupanna beppae, rupanna anre-anre yolota. Iya ku mutangngani matu beppae yolota, anre-anre yolota, pikkiriki engka tau kasi koro saliweng, canggoreng muanre, muaddemparengngi koli'na, napatarimai koli'na, kolimanna, koli'na kasi nanre iye tauwe. Iya ku mutangngani matu beppae yolota ku meki buka puasa, Pak, Bu. Pikkiriki koro saliweng, engka kasi nenek-nenek sibawa appona. Degaga nanasu kecuali batu nanasu, supaya paje terri kasi appona. Engka nenek-nenek kasi sibawa appona. Manu mate nutte ko tangngana lalangnge, nasaba degaga nakasi wedding nanre kecuali iye manu matewe. Ini Bapak Ibu. Jadi kuni bacani matu yolo la ilaha illallah, massalawa di matu radiona masigi, liyita yolota, liwai gannanre, ingerrengi assidakkangengnge. Tingerrengi makkeda engka saliweng kasi koro tauwe. Namo de napuasa, liwa to kasi luasanna. Namo de napuasa, nalangga kasi wattanna, nasaba de napaja madakka, de napaja baluasa di belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi engka to matu kasi narekko nibacani ro la ilaha illallah, la ilaha illallah, sallallahu ala Muhammad. Engka to matu indo kasi, de napaja terri, de napaja maddunnu wae matanna. Nasaba magai ningngerrang manengi anakna mabelae. Tapi engka to matu anana biccu, narekko nibacani la ilaha illallah, lari tama kasi onroanna, de napaja terri iye anana biccu e makkadae, "E Puang, mattamasi kasi Rammalang, mesi malleppa tauwe Puang, engka manesi matu sibawakku mabbaju baru, naiyakia engkana tona iya mabbaju malusa, e Puakku marajae, bennengnge tuo mopi kasi amboku, naulle engka tona kasi mabbaju baru lao masigi e lao malleppe." Ini Bapak Ibu. Jadi iyaro matu ku mettama Ramalang, ilalang Ramalang, mecappu Ramalang, salah satu iyaro waramparatta tappunnai, Pak, Bu, cariki anak yatim piatu. De'ga pale Nabitta polena malleppa, Pak, Bu, siruntui anana biccu, de napaja terri anana biccu e. Maka Nabitta, "Magi muterri?" Na makkada, "Ya Rasulullah, andeka tuo mopi indoku, andeka tuo mopi amboku, napada maneng anana tolengnge lo malleppa." Tetti wae matanna Nabitta, aga napo Nabitta paja terrina. Iya makkukue ambo'mu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, niakia kakammu adalah Fatimah, anak Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi namotu degaga doi mualengngi Bapak Ibu, namuseppurru ba ulunna menre iyatu anak yatim piatue, termasuk passidakka itu di belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Museppurru ulunna, nappa millo doangeng, madecekki na, madecekki na. Okkonitu cawa cabberu'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dega pai nakkada Nabitta, "Al-hajju mabrur." Yaku engka tau lao haji, itarima hajjinna, mabrur hajjinna. Makkada Nabitta, degaga pappaola'na kecuali suruga. Tapi makkada Nabitta, nigi-nigi tau peduli kepada anak yatim piatu, nakkai dua jarinna Nabitta, jari telunjukna sibawa jari tengngana, nappa nappasirapa makkue, "Kahataini fil jannah." Tamai suruga tu bangsanae, bahkan de'na tama bas suruga, sideppe kamatu ilalang suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala, Bapak Ibu sekalian. Ini dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ini yang paling terakhir yang saya ingin sampaikan kepada kita, bahwasanya sebelum kita memasuki bulan suci Ramadan ini, ada beberapa amalia-amalia nanti yang kita lakukan dalam bulan suci Ramadan. Termasuk ru'unna uteppuakki adalah menghidupkan Al-Quran. Yang kedua, engkata jaga timutta. Dan yang ketiga, passidakkata. Dan yang keempat, mestinya di dalam bulan suci Ramadan, engkata pigau'i ritallae puasa di belakang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya pale, Pak Bu, saya sering sampaikan ini. Iya pale ku de mulle massidakkangngi tedong loppomu, assidakka tonia saping loppomu. Iya pale ku de mulle massidakkangngi sapimmu, assidakka tonia bembe'mu. Iya pale ku de mulle massidakkangngi bembe'mu, assidakka tonia manu'mu. Tapi iya ku manu'mu de to mulle massidakkangngi, assidakka banni tallo'na manu'mu. Tapi ku tallo'na manu'mu de to mulle massidakkangngi, assidakka bawani tainna nayala pupu bunga-bungai. Tapi ku tainna manu'mu de to mulle massidakkangngi, dua na massidakkang. Pertama, kedo-kedo watakkale mancaji pangkauka mammase-mase, cappa lila mangada-ada mammase-mase lao ri padatta rupa tau. Bapak Ibu sekalian, banyak hal sebenarnya yang saya ingin sampaikan, akan tetapi waktu yang membatasi kita. Mudah-mudahan pertemuan kita pada maghrib menjelang maghrib untuk menanti salat Isya ta nanti berjamaah ta, mudah-mudahan berberkah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakin dan pasti, de gaga pa amalan yang paling indah yang kita lakukan sampai waktu ini, iyanaritu sempajang berjamaah maghrib taro'onnang, kita lanjut mendengarkan ilmu pengetahuan. Iyana nasengnge Abu Hurairah, mana kaminang maloppo, tania ko tangngana pasae, tapi mana kaminang maloppo, engka ko ilalang masigie, mendengarkan ceramah, membaca Al-Quran, berzikir, bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seperti yang diamanahkan oleh panitia tadi, mari kita bersama-sama menutup ceramah kita ini dengan berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam doaku nantinya, Bapak Ibu, saya mohon maaf. Dalam doaku nantinya, saya lebih banyak bahasa Indonesiakan, bahasa Bugiskan, supaya kita lebih khusyuk berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Doata yang pertama kita doakan semua keluargata. Doata yang kedua, tidak lupa kita doakan kedua orang tuata yang masih hidup, yang telah lama meninggal dunia. Dan doata yang ketiga, mudah-mudahan majelis maghrib kita pada kesempatan ini berberkah di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Astaghfirullahaladzim ya Allah. Astaghfirullahaladzim ya Allah. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. إلى النبي مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم، الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin, amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. E Puakku marajae, ri lalenna iye wennie Puang, pada engka manekki makkedua limatta seraya berdoa kepada Allah. E Puakku marajae, jadikanlah majelis kami malam ini, ya Allah, majelis yang Engkau cintai, ya Allah, majelis yang Engkau turunkan keberkahan-Mu, ya Allah, majelis yang Engkau ridhoi, ya Allah, majelis yang Engkau turunkan rahmat-Mu, ya Allah, majelis yang Engkau turunkan rahmat-Mu, ya Allah. E Puakku marajae, ri lalenna iye wennie Puang, engkata mancaji umma Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kami umat, ya Allah, yang tidak hidup pada zaman Rasulullah. Kami umat yang tidak pernah memandang wajah Rasulullah. Kami umat yang tidak pernah duduk bersampingan dengan Rasulullah. Tapi kami umat yang rindu, ya Allah. Kami umat yang rindu, ya Allah. Tiada kebahagiaan Engkau berikan kepada kami, ya Allah, ketika kami mampu berjumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tiada kebahagiaan yang Engkau berikan kepada kami, ya Allah, ketika kami mampu menatap wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayani shighara. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunilah dosa kami, ya Allah. Dosa kedua orang tua kami, ya Allah. Dosa ibu bapak kami, ya Allah. Pak, Bu, taddampengika maraja cinampe, engka kuparingerrangiki lao ri duae pajajiatta, indo'ta nekia kasi ambo'ta. Narekko tuo mopi indo'ta, Pak, Bu, bakka matoani kasi indo', aja laloki nangka garra-garrai kasi indo'ta, aja laloki nangka jillo-jilloi kasi indo'ta, aja laloki nangka sakkarupa kasi tapodangi indo'ta. Iyanatu makkunrai tabbollo-bollo kasi darana wattutta najajiang. Iyanatu kasi makkunrai wattutta najajiang okko lino leibarakang ajena suali ase kibburu, yase lino antara hidup dan mati. Makkuatotu ritella ambo, Pak, Bu, iyanatu oroane kasi nabbe assirina sapparakki dalle hallala, maddara-dara ajena, maddara-dara limanna, mappalla-palla kasi yawana mataharie. Bahkan engka tu matu ambo, narekko meni malleppe kasi tauwe, napodangngi kasi benena, "O beneku, allini baju baru, alliattoni anata." Aga napuada benena, "Aga pale idi tapake?" Makkeda kasi lakkenna, "Apo iya namoni anu malusa kupake to kasi lo malleppe." Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Bisirril Fatihah. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Minallahi musta'an wa alaihi tiklan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.